Svona opnast mælaborðið. Hér til vinstri hægt að velja tiltekin ár, ráðuneyti, stofnun eða fjárlega viðfang, málefnasvið og málaflokk og tegund niður á bókhaldslykil. Hér fyrir neðan birtast ráðuneyti, ef ég vel flokka töflu eftir ráðuneyti, stofnanir, málefnasvið og tegundir, eftir því hvernig ég vil sjá gögnin. Tökum dæmi. Ég vil sjá starfsmannakostnað. Þá get ég leitað hérna starfsmannakostnaður. Það er útgjöld, það er hluti af launagjöldum og hér get ég valið hann. Þá fæ ég starfsmannakostnað yfir allt tímabilið. Ég vil sjá hvaða stofnanir eru með mestan starfsmannakostnað. Veljum til dæmis bara 2023 og ég vil raða eftir hæstu stofnunum. Kemur ljós að skatturinn er með mestan starfsmannakostnað. Skoðum þetta nánar. Ég vel skattinn hérna sem stofnun. Og veljum fleiri ár. Ok, nú vil ég sjá hvernig starfsmannakostnaðurinn sundurliðast hjá skattinum á þessum árum. Og hér má sjá þá töflu. Ef ég vil sjá þetta dagvirt, þá smelli ég hérna. Og þá sjáum við hvernig kostnaðurinn hefur þróast. Tökum annan dæmi. Ég vil sjá hvernig kostnaður við umhverfismál hefur þróast. Málefnasviðið heitir umhverfismál og umhverfisvernd. Smelli ég á þessa báða. Þá sé ég hvernig kostnaðurinn hefur aukist á undanfarnum 20 árum. Dagvirt, þá kemur þetta svona út. Alls 258 milljarðar. Skoðum núna fjárlega viðfang. Mér langar að sjá kostnað við ritun sögu stjórnarráðsins. Hér sjáum við niðurstöðuna. Ritun sögu stjórnarráðsins var með mestan kostnað 2004 og svo var einhver kostnaður áfram 2005 og 2006. Dagvirt þetta 49 milljónir króna. Tökum annað dæmi. Kostnaður við menntamálaráðuneyti. Ráðuneytið hefur heitið ýmsum nöfnum undanfarin ár. Hér má sjá menntamálaráðuneyti frá 2004 til 2008, mennta- og menningarmálaráðuneyti og mennta- og barnamálaráðuneyti. Eins og sjá má hefur kostnaðurinn aukist, en ef við skoðum þetta dagvirt, þá má sjá að hérna var nýtt ráðuneyti stofnað, háskólaráðuneyti. Bætum þá háskóla, iðnaðar og nýsköpunarráðuneyti við og þá sjáum við kostnaðinn. Þennan kostnað má síðan sjá eftir bókhaldslyklum, hvernig kostnaðurinn sundurliðast og svo framvegis. Mér langar að vita núna hvað hefur ríkissjóður haft í tekjur af kílómetragjaldi. Þá fer ég hingað, skrifa kílómetragjald. Hérna fæ ég kílómetragjald. Eitthvað undir aðrar tekjur, sektir og skaðabætur. Það eru dagsektir vegna þungaskatts og kílómetragjalds. Ég vil bara sjá kílómetragjaldið og hvernig það þróast. Ég vil fá það dagvirt og hérna þróunin. Skoðum að lokum eitt fjárlega viðfang í viðbútt. 100 ára afmæli kosningaréttar kvenna. Hér má sjá þróunina á þessu fjárlega viðfangi.
alls 154 milljónir. Takk fyrir.